Koma rofuni kulimba. Apita waye. Rofuni kulimba. Ukakhala namwalifusira. Ukakhala nchemberedzi wapo. Apita waye. Chidilidili. Tieni. Chidilidi. Tawi yao. Chidilidi. Tawi yao. Aha. Tia. Lelo tu chisabo ya tenta eti. Chisabo ya tani lelo. Munaona Gangata ali pampanda denga. Munaona mkulu ameneyo. Ni masewera. Alfred Gangata ni masewera. Akatundu eniweni. Tangu wemvani kumeneko. DBB woye! Professor Asapita Mtalika woye! Chisapo woye! Alfred Gangata Vice President pano pa chigawo cha pakati woye! Maulemu aperekedwa kale. Ndikupereka ulemu kwa inu Vice President Right Honorable Alfred Gangata amene ndinu Vice President wa chigawo chino cha pakati. Ulemu inu a National Director of Youth amene mwalankhula pano. Honorable Chisale landani ulemu wanu. Komanso akuluakulu amene mwachoka ku NGC mulipo tu mwabwera anthu ambiri ena simunatchulidwe mayina. Romeo Bwanali Mwanavava komanso Dr. Mtali kuli anthu osiyana amene muli apa ashindi. Ndikupereka so ulemu kwa anzathu inu a Ford. Mwabwerako anyamata awiri koma tsiku lina mudzabwere miyanda tidzachitire tonse limodzi pano. A district governor akunkhokwe komanso ma district governor akamwani ndi anzanu amene mwabwera pano. Mashado MP chifukwa kuti tiwine masankho pakufunika Mashado MP nonse amene mwagwira ntchito kuno malandani maulemu wanu. DBB woye! Ntchito yanga pano ndikupatseni ulemu wapadera inu anzanga amene mwachoka kumpoto. Amzomera Regional Governor amene pano lero mwaying'alula ulemu wanu. DBB woye! Ntchito yanga lero pano ndiyo wadzutsa Vice President kuti alankhule. Sichoncho kodi? Chifukwa pano lero pali magule. Mwaona mtengo uli apawo. Akatundu uri gologolo ali apa. Tufuna tionere gologolo pano lero eti? Ndimafuna ndinene mawu yawa. Kwathokoza Vice President. Inuyo munayamba msonkhano wanu mutitachoka ku convention ku Kasungu. Inu amene munali ndi makamera munaona amene inali Kasungu. Inali amasewera. Kuchoka apo tinali pa Mgona ground. Kwa Mgona kunali masewera. Kuchoka apo tinali ku Mchinji. Mchinji inali masewera. Lero inu a Vice President muli pano pa Chisapo ground. Ndaona makamera alipo mpano. Atayi musali pati. Pali masewera pano. Undutenga onena kuti inu anthu akuno kwa Chisapo mukufuna Professor Asapita Mtalika abwere kuti? Mukufuna dadi? Achisalero alipo mpano. Mukufuna dadi? Takweza ni manja amene mukufuna dadi. Professor woye! DBB woye! Ntchito ya governor, regional governor, ndikuyendetsa chipani pano pa chigawo cha pakati. Koma inesi ndingayendetse chipani nditakhala ndi Vice President wofoka. Tumvana bwinobwino? Zinthu izi zikutheka chifukwa chakuti a Vice President yawa ndi munthu wodzipereka kwambiri. A Gangata ndi munthu wotani kodi? Inu anthu a Central Region
nyadirani kuti ku convention tidakabwerako ndi mbambande. DPP woye pachichewa pali mawu mzako akakuti kozu iwe umamtijani kodi kambale kathelele kama koma mkurani zuveka bwino ifeyo pano zikutanthauza kuti chipani cha DPP pano pa chigawo chapakati nchamoyo. DPP woye bwana Vice President pitirizani akuti foja wako nduyali pacha wakuchala ngwa chani watu Gangata ndiuti kodi mkulu ameneyu amadziwa kudzichepetsa, akudziwa kuti president wa chipani chimenechi ndadati, akudziwa kuti president wa chipani chimenechi ndi chani kodi adati. Tikavotera adati 2025 ife kuno takonzeka kuvotera adati. Ndiye chifukwa chakuti inuyo mwina kwada ndi matero tapatse mpata 2 minutes 3 minutes a vice president apereke moni kuti pano tonere magule. Zuveka bwino nyimbo azimayi a vice president athu alankhule kumtundu wa Malawi zikomo zifukwa zitatu zokha. Number 1, Amalawi tidapanga chibwana pofuna kuyesera utsogoleri. Atabwera Chakwera utsatinamiza muno Malawi potengera kuti ndi mbusa angasithe dziko lino. Amalawi adapusitsa tinaponya ndikusankha Chakwera kutaya Professor Alfred Gangata. Pachifukwa chimenechi ife tino na Malawi nena kuti yayi ife ngati chipani cha DPP ndi bwino tisankheso Professor Alfred Gangata kuti atimineso cha CHAMAWA ndicho nenga choti apitirize ntchito zimene anaziyamba zimene sanamalize iyayi. Monga mukudziwa kuti mu nthawi ya Professor Alfred Gangata azimayi azibambo tonse timavala zovala zoyera chifukwa sobo analotsika mtengo. Anyamata ndikukumbukira ogusa magalimoto Professor Alfred Gangata anayankhula atapita kunga kunena kuti anyamata ake kuno akugulitsa magalimoto ngati nthochi chifukwa nena kuti